اعتدال. Yelha wagi tneqq mačči? C'est bon. Anda tella? Ma nebda, mani rak, ɛla Ṛebbi. Wagi i yellan iqreb xir. Ass-nni xemmes d bra, mbeɛd cwiṭ xemmes wagi, wagi nsa xir. Mbeɛd ufiɣ wagi deg uxxam, yak. Teẓriḍ d wagi i yemmalen. Wa yettili deg yal acu. D win, wid akk neɛdin amek i ten-rrin. C'est-à-dire, tenẓa amek i yemmal, imal akka. D lweqt ara nebdu ɛnac. 25 waḥda. Zɛun yessen, yessen. Tiklisya. Walit kan cwiṭ melmi. Voilà. Iwenna. Salam alaikum. Marhaba, direct. Keččini, tazdeḍ. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Atmaten tisetmatin, sslam Ṛebbi fell-awen. Seg billahi taɛala, ixeddem lustad-nneɣ Mulud Ɛacur dders n lmesǧid-ines, am yal ass n ttlata, ur yuɣal d sfayda deg uyaruj akka ɣ-d-tewwi, yal ass n ttlata ixeddem akka 20 minutes, 25 minutes qbel lɛica. As-nini merḥba yes-k a ccix. على آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. فلا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري. Sslam Ṛebbi d Nnbi fell-awen, ṣaḥḥa Remḍan-nwen, u ṣaḥḥa lefṭur-nwen, u ad yeqbel Ṛebbi fell-awen u fell-aɣ, ncallah, ṣṣiyam, u lqiyam, u sa'ir ṣaliḥ l-aɛmal, s waṭas n sswab, d lujur, d lḥasanat. Akka d-nniɣ ay atmaten, ass-agi s lfeḍl n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, aql-aɣ nemyaggar deg wass wis setta. Ass-agi n ttlata, d ass wis setta n waggur n Remḍan, nuẓam sett eyyam. Walakin iḍ-agi i ɣ-d-yesduklen, i ikumaṣin si lmeɣreb d asawen, Ɛica, wa nẓer taẓallit n ttarawiḥ, ad nexdem lqiyam i yiḍ-agi, nuḥyi hadihi lleyla rramaḍaniya lmubaraka, iḍ-agi d wis sebɛa. Akken teẓram, lleylu sabiqu nnahar, iḍ dima izeggwir ass, ɣef wayagi d-nenna, wass-agi d wis deg waggur n Remḍan. Nemmeslay-d ɣef xemsa neɣ ma setta lmaraḥil, مرحلة المشي، ومرحلة السعي، ومرحلة المسارعة، ومبعد مرحلة المنافسة، ومبعد taneggarut irkelli, مرحلة الفرار. ففروا إلى الله. Nemmeslay-d daɣen di dders-nneɣ ɣef العوامل المساعدة على التغيير في رمضان. Nenna-d dakken aggur n Remḍan d yiwet n lfurṣa للتغيير, d yiwet n tegnit i ilaq ad nfaṛes i wakken ad nbeddel. Ayɣer? Axaṭer llant aṭas n lɛawamil, aṭas les facteurs favorables, yecmel jamiɛ ma nsemma-yas lmayadin, ama d lɛadat, ilaq ayen tesɛiḍ yir taɛadit ad tbeddel, ad tuɣal d taɛadit yelhan, ama d lɛibadat, ma yella iɛeddan testehzayeḍ, matalan ur ttenkareḍ ara lefjer, aggur-agi n Remḍan d tagnit i wakken ad tḥefḍeḍ ad ttenkareḍ ɣer lefjer, mbeɛd ad tdumeḍ fell-as, ma yella ur tettḥafaḍeḍ ara ɣef tẓilla di lweqt, di lǧameɛ, aggur-agi n Remḍan ad k-yeppusi ad tbeddleḍ, ma yella testehzaḍ deg wawal n Ṛebbi subḥanahu, ur teqqareḍ ara aṭas, aggur-agi n Remḍan d tagnit, تتعاهد فيه القرآن, mbeɛd ad tt-tawiḍ d taɛadit, ad tt-tawiḍ akken mbeɛd Remḍan. Ma ur tdekkareḍ ara Ṛebbi aṭas, ma ur tdeɛɛuḍ ara aṭas, diɣ ad tḥefḍeḍ ad tdeɛɛuḍ di Remḍan, mbeɛd ad tt-tawiḍ akken. Lmuhim, mbeɛd nenna-d yella yiwen lmaǧal nniḍen diɣen, هو مجال العلاقات, ma deg waggur n Remḍan diɣ bnadem ad yeṣwani lɛalaqat-ines. Mi neqqar صلة الأرحام. Ma yella bnadem yestehza deg-s, surtout akked imawlan-is, diɣen d tagnit i wakken, incallah, ad irivizi, ad iraǧeɛ. Ccix, i leɛnaya-k, partager-it kan si ṣṣefḥa-inek, xaṭer nekk truḥ-iyi. Donc, ma yella lɛalaqat cwiya kan, bnadem ad gar-as, tameṭṭut d akked wergaz-is, ama gar-as akked dderya-s, lɛebd akked dderya-s, ama gar-as akked, surtout, xaṭer nenna-d ass-nni n lǧemɛa, ma tecfam, d akken ur yenfiɛ ara ma yella yiwen yettẓalla, yettuẓum, ixeddem akk ṭṭaɛat u lɛibadat, walakin netta d imawlan-is cwiya. Ṛebbi subḥanahu ur yeqbil ara akka. Ṣilat larḥam-agi tesɛa azal d ameqqran. Ṛebbi yumer-aɣ-d ad tt-newṣel. Ur ilaq ara ad tt-neg جميع الأفراد، يشمل جميع الأفراد. C'est-à-dire, mačči nekk sɛiɣ Remḍan weḥd-i, baba yesɛa Remḍan weḥd-s, tameṭṭut-iw tesɛa Remḍan weḥd-s, lǧiran-iw sɛan Remḍan weḥd-nsen, leḥbab-iw, kul yiwen ad ibeddel kan ma ad d-yas Remḍan-is. Nesɛa yiwen Remḍan akk, ad nbeddel akk, akken ad tbeddel akk, ncallah, akken yeqqar win deg teqbaylit, wi bɣan ad tbeddel, ibeddel iman-is. U Ṛebbi subḥanahu fi surat Rreɛd yenna-d: لا يغير الله وتعالى. Ass-nni daɣen n lǧumuɛa, nweɛd-iken ad d-nemmeslay ɣef yiwen lmewḍuɛ yesɛan azal d ameqqran, icudd ar الثقافة الاستهلاكية. Deg waggur n Remḍan. Lmewḍuɛ isem-is الاعتدال في النفقة. Acu lmeɛna-s n nnafaqa, ay atmaten? Xaṭer tikwal taɛrabt akked teqbaylit tettemcabi, tikwal ad nettmeslay, ad nhedder taɛrabt s teqbaylit. Nekni nessen awal lqed i teqbaylit, lmeqsud d aksum. Lmeɛna-s iruḥ ar ugezzar, yewwi-d aksum. Iruḥ ar la boucherie. Tura, i zik anda d-ttawin medden aksum, imɣaren? Ɛemmi Lḥaǧ, anda d-ttawin aksum deg ssuq, acu yellan? Isem-is? Yesɛa isem? Deg uɛric, ad k-yeɛfu Rebbi. Zik llan iɛeryac. Tafeḍ aksum yefser deg uɛric. Ata isem-is. Illa ssuq deg Ɛin Ḥemmam, ass n tlata, illa ssuq deg Larebɛa, illa ssuq Tizi Raced, illa ssuq n Lǧemɛa n Ssaɛid, illa ssuq deg Lḥedd Iɛeṭṭafen. Un peu partout. Ɛummen leswaq, anɛam a ɛemmi Lḥaǧ? Tlata n At Yeǧǧar, yeɛfu Rebbi. Aṭas n leswaq. U leswaq-agi diɣ sɛan azal. Leswaq-agi diɣ ttrebbin. Tafeḍ zik yiwen ma yeswaq, yettawi arraw-is ar ssuq. Ad sen-yeskan irgazen lɛali, ad sen-yeskan lumuṛ yelhan. Wagi akk, lǧameɛ, ssuq, tawacult. Wigi akk i ttrebbin. Taqbaylit, walakin di lluɣa taɛrabt ma d-yenna nnafaqa neɣ linfaq, mačči d aksum kan, yecmel kullec. Rebbi subḥanahu aṭas anda deg Leqran, aṭas n layat anda i ɣ-d-yumer ad nenfeq. Gar-asent, fi surat Lḥadid, Ccix, kcem lprofil-inek, mbeɛd partage, xaṭer kečč ilaḥ. Partage. Txuṣ. Donc, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما جعلناكم مستخلفين فيه، آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. Rebbi subḥanahu ad d-iqqar a lmumnin, nefqet deg wayen i wen-d-fkiɣ. Muqel kan, ad k-d-yefk Rebbi cci-ines, xaṭer kullec Rebbi subḥanahu. Ad k-id-yerẓeq yis, ad k-yini nfeq deg-s, fell-ak, ɣef lmumin taɣawsa. Ad k-yini sexdem taɣawsa-agi, u ma tesxedmeḍ-tt ad k-ǧaziɣ, ad k-kafiɣ, ad k-rnuɣ leḥwayeǧ. Rebbi subḥanahu yerẓeq-aɣ-d ɣur-s, kullec d ayla-s. Yefka-yaɣ-ten-id lerẓaq-agi nekni, yenna-k nefqet si lerẓaq-agi, u mi ara tnefqem akken si lerẓaq-agi, tesɛam laǧer, tesɛam ttwab. U linfaq-agi, ay atmaten, yella linfaq lɛam, yella linfaq lxaṣ. Ayen yeɛnan linfaq lɛam, c'est général, c'est public. Mačči privé, mačči individuel. Ṣṣadaqa kif kif. Lkeffarat ad akk-nettak tura win ur nettuẓum ara. Ix akka, ad yefk aṣurdi i yimeɣban, igujilen, lfuqara, lmasakin. Wagi semman-as lɛulama linfaq lɛam. Yella linfaq lxaṣ. Tagi i iweɛren cwiya ɣef kra n yergazen. Ix akka, nekkini, lxedma-inu tettas deg-s, ilaq ad tt-sseččeɣ, ad tt-sselseɣ, ad tt-dawiɣ ma tehlek. Ix akka. Wa i d-qqaren a ccix, nettat ma txeddem ur tettalaseḍ ara deg ṣṣurdi-ines. Ad ten-tefk i baba-s, ad ten-tefk i win i s-yehwan. Akyin amek akka? Ad necrek kullec neɣ kul yiwen weḥd-s? Ala, Rebbi s ad tnefqeḍ fell-as. Mi ara d-terbu, Rebbi subḥanahu yenna-d: وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Tameṭṭut mi ara k-d-teǧǧ dderya, ilaq ad tt-tqableḍ. Xaṭer kečč mi d-teǧǧa dderya-nni, ad s-qqaren mmi-s n leflan. Donc tameṭṭut tettalas f urgaz-is ad yenfeq fell-as. Dderya-nni ad k-d-yerzeq Rebbi, arraw-ik, yessi-k daɣen, ttalasen ad s-nefqeḍ fell-ak asmi k-id-sɛan d amecṭuḥ. D kečč i yettalasen fell-asen. Sɛan-k-id, ad k-sseččen, ad k-sswen, ad k-dawin, ad k-sselsen, ad k-xedmen kullec, ad k-sseɣren, ad k-rebbin. Mi mecṭuḥeḍ, mi tewwḍeḍ d aterras, wa ɛemmi Lwennas. Merḥba yes-k. Ilaq ad d-taseḍ ar dagi, tesmektiḍ asefru-nni iɛreq-iyi bac ad t-id-awiɣ, winna n dderya. Aẓ-d ar dagi, aẓ-d deg leɛnaya. Ad ten-tesseččeḍ, ad ten-tesselseḍ, ad ten-tdawiḍ, u ad sen-txedmeḍ leḥsan. Diɣ dagi, xas sɛan apunsyu. Akka, xas sɛan apunsyu. Amek i s-yenna ɛemmi Lwennas s usefru-nni n dderya, d kan mi yebda kan s-d-nkemmel. Lqum iteddu s leqyas. Asmi akken qeɛden wussan, lqum iteddu s leqyas. D Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur reḍḍun ara fell-ak, ma ur yerḍa ara baba-k akked yemma-k fell-ak. Donc, wigi diɣen ttalasen i wayen nniḍen irkelli. Ṭafi yella linfaq lɛam, yella linfaq lxaṣ. Bal aktar min dalik, ccerɛ-nneɣ, Allah ibarek, ula d lmal, mi ara tt-yekseb yiwen, yettṛebbi tistan, yesɛa ixerfiyen, akraren, tiɣeṭṭen. Ayen yebɣu yesɛa, lmal agugar, yettalas fell-ak ad tnefqeḍ fell-as, axaṭer atan di leɛnaya-k. Ur ilaq ara ad tesɛuḍ lmal, ad d-tawiḍ lḥayawan ar ɣur-k, ad teǧǧeḍ i laẓ, neɣ i fad ad yemmet. Teẓram yusa-d di ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, akken yiwen wergaz yekcem lǧennet, akramakum, u tameṭṭut tekcem times, aɣ-yenǧu Rebbi, yenǧu-ken di temcict. Yak akka. Win akken yesswen aqjun-nni yekkes-as fad. Rebbi subḥanahu s yis i t-yessekcem ar lǧennet. Tin akken i iḥebsen lhirra-nni, tamcict-nni, ur s-tefki rrezq, ur s-tefki lqut, neɣ ad s-tefki aman ad tsew, ur s-teḍliq ad truḥ ad tqelleb. Ur yeḥbis ara dagi. Axeddam, axeddam daɣen s lḥeqq-is. Ixeddamen. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: "وآتوا الأجير حقه قبل أن يجف عرقه." Mi ara yessexdam yiwen ixeddamen, ilaq ara ad yawi tidi-nsen, ad yečč leɛtab-nsen. Tesxedmeḍ-t, kečč d lḥeqq-ik, ad k-d-yefk un rendement. Ɣef kra n watmaten-nneɣ yessexdamen ixeddamen, lweqt-nni i yeḥbes kullec, ttwaxlaṣ akken xeddmen. Lmudda-nni akk n Covid. Neẓra lɛibad yesɛan 20 ixeddamen, yesɛan 30 ixeddamen, lexlaṣ-nsen ikemmel lweqt-nni i yeḥbes kullec di Covid, amzun akken xeddmen. Xaṭer d axeddam ar ɣur-k. Ɣur-k i yessett aɣrum, rrezaq d Rebbi subḥanahu. Xaṭer ma yeɣleq uxxam-nni, iwa d netta ad yexṣer di l'affaire. Donc, wa ad yettḥadar wa. Akk lɛalaqat akka i t-yebna Rebbi subḥanahu. Ulac un sens unique. Ilaq à double sens. Nekk ad k-ḥadreɣ, kečč i yi-tḥadreḍ. Ḍahir ttebdir i yellan. Akka neɣ mačči akka? Yeṭṭuqqet ttebdir. Yeṭṭuqqet. Rebbi mi ɣ-d-yefka lerzaq-agi, yumer-aɣ-d ad sen-neg leḥsab, ad sen-neg leqrar, ad ten-nḥader. Xaṭer lerzaq-agi, nniɛam-agi i ɣ-d-yefka Rebbi, wi tent-ilan? Ines. Laya-nni seg-in deg surat Lḥadid, mi d-yenna Rebbi subḥanahu: "وأنفقوا مما"، ɛeslama-k a Ccix Ṣalaḥ. Labas? Bxir. Ɛeslama-inek. Aqcic-agi, ma ca Allah, a jmaɛat lxir, d win yeẓran ttarawiḥ. Di Sidi Seḥnun, di ḥak. Gat Mekki, ma ca Allah, yusa-d si Lezzayer, u bilmunasaba, d lfurṣa i nekni, i wakken ad ncejjeɛ arraw-nneɣ, i wakken nekni ad ɣren akka, qqaren akk warraw n medden akk awal Rebbi ɛezza wa jall. Ama d abina, yiwen seg warraw-nneɣ dagi ad d-iẓẓal ttarawiḥ, akka neɣ mačči? Am akka yeḥrec uqcic, ncallah ad ɣren awal Rebbi subḥanahu wa taɛala. Donc, yenna-d Rebbi subḥanahu, yefka-yaɣ-d lerzaq-agi, i d-yenna: "وأنفقوا مما جعلناكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا", tcudd ar liman, "وأنفقوا لهم أجر كبير." Ruḥ, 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 armi d-yenna: "ولله ميراث السماوات والأرض." Dagi yenna-d ayen akka akk tesɛam n lerzaq, inu, d ayla Rebbi subḥanahu. U yesmektay-aɣ-d umbeɛd belli kullec ad d-yuɣal ar ɣur-i. Fkiɣ-awen-ten-id. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الصلاة. لا حول. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. Nettkemmil ay atmaten awal i d-nebda uqbel ladan ɣef linfaq u nnafaqa. Newweḍ-d ar ضرورة إرشاد هذا الإنفاق, wanect-agi yekcem fi الثقافة الاستهلاكية. Amek bnadem ilaq ad yekonsumi deg wussan nniḍen, walakin di Remḍan, min winna daɣen, وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Lisraf d abẓẓaɛ, d ttebdir daɣen. Akka, d aḥiwel. Ṛebbi subḥanahu mi d-ihḍer ɣef wid yesṭuqquten lmaɛaṣi. في أرجى آية في القرآن، في سورة الزمر، سورة الرجاء، آية الرجاء، yenna-d: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا. Ur tcudd ar taɛrabt, akin bnadem bɛid cceṛ, ur yesɛi ddin wala lmilla. Yak akka. Yumin s Ṛebbi, ur yumin s Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad yehdu Ṛebbi lɛebd-is. Akka, wagi d lkufr iban, walakin illa wayeḍ, yumen, et cetera, yettẓalla, yettsuẓum, walakin yekfer autrement, yekfer binniɛam, xaṭer lerẓaq-agi, aɣrum, iɣerman, ikesman, lfakya, ur ten-ttbezziɛ ara kan akka. Neɣ ma ulac ad tkefreḍ, والعياذ بالله. Kufru niɛma. Ṣafi. لا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Ṛebbi subḥanahu ur yuḥibbu ara lmusrifin, لا يحب المفسدين، لا يحب الكافرين، لا يحب الفاسقين، لا يحب الظالمين، لا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Ṛebbi yefka-yak-d lerẓaq. Ur ilaq ara ad tḥermeḍ iman-ik, ur ilaq ara ad tḥermeḍ diɣen wid akken i yettalasen fell-ak nnafaqa. Mmeslay-d fell-asen di tazwara n dders. Tameṭṭut-ik, arraw-ik, imawlan-ik, mi ara imɣuren. كل من له حق عليك, yettalas fell-ak. U surtout di Remḍan. Xaṭer tikwal ay atmaten, même di lqeḍyan, mačči deg usewwi kan. U dagi, a ccix, ad nfekker, ncallah, balak ad nexdem dders nniḍen, ad s-nsemmi لصوص الأوقات الثمينة في رمضان. Imakraḍen n lewqat ɣlayen deg waggur n Remḍan. Aṭas imakraḍen i yellan. Gar-asen ssuq. C'est pour ça ilaq tameṭṭut ad tḥader argaz-is, ma iruḥ ar ttarawiḥ, i nitenti sɛant lḥeqq, neɣ ala? Walakin ma yella deg ṣṣbeḥ di tkuzint, في حد ذاتها d yiwen umakraḍ n lewqat n Remḍan, surtout tlawin. Ad nemmeslay fell-as, ncallah, ma yekteb Ṛebbi, i dders i d-iteddun, ncallah. Lahu, lahu kan. Lahu ayen i ilaqen kan. Ama s wallen, xaṭer tikwal nsett s wallen. U même ṭṭebba